Tias Hmoob tsis muaj cai yog tias ntes cai ib txwm lawv mus yog qhov twg yog muaj cai los tus lawv tsis tias peb Hmoob ces tsis muaj cai yog dev npua cai xwb ne ces yuav kuab ib zaug cov Hmoob tsis muaj cai yog dev npua cai xwb no mas peb yuav tau paub saib. Hnub ni Hmoob cov cai lawm las, tias tsis yog Hmoob cov cai li, hnub yog Hmoob cov cai lawm. Qhov no yog cov mus tos nyab no xwb, tab sis peb sim saib seb lawv hais tias ib txwm peb cov Hmoob yog cov uas txawj txawj hais lus ne, nws yeej muaj ib tug cai thiab tab sis peb rov qab hais peb cov cai tias peb cai tsis yog cai ces yog dev npua cai no, tab sis qhov tseeb tiag ib tsig no tsis yog dev npua cai lawm yog neeg cai na. Mas thiaj li muab coj los hais li no rau sawv daws saib. Saib nws mus dej tas seb nws yuav hais li cas xwb. Haus xwb twb tsis pom tham lus seb. Haus xwb twb tsis pom tham lus. Peb mus saib na lawv yuav tham tuaj seb yog Hmoob cai los yog li dev npua cai li Hmoob hais. Peb tej cai ces yog dev npua cai los sib hais. Yog nws tsis haus mas puas tas txhob los zaum saud vwb ne. Tias Hmoob tsis muaj cai, yog dev npua cai xwb, nyiam li nyiam li yog, nej tsis pom li ntawd. Yog tam lawv Hmoob sawv sib hais ib lo lus tias peb cai, peb tsis muaj cai, peb tej cai ces dev npua cai xwb. Nyob nws tsis raws cai. Thaum yoom pib tab sis zaum no yoom nti lawm ne. Nti uas daj daj no na, nti daj daj no hais rau nej tias tus no nws tsis haus cov pes xij Hmoob Nkaj mas thiaj li muab lub tsa xeeb no xwb, txhob xav tias hais cas ho tsis koom sab no. Hais nej hais ntov me ntsis kuv hnov pov. Yog peb haus peb haus xwb. Ua li cas peb ua li cas, yog peb haus peb sib haus peb. Peb haus peb koj haus peb tsaus ntuj los kom haus tias. Tau tias no xwb puv puv tsis paub txog rau hauv qab rooj. neb mus los qee yog kuv nyob, kuv yog kuv yuav mloog neb, kuv mloog neb, neb cais tuaj kuv yog paub. Saib seb nws yuav tham li cas, saib nws yuav hais li cas. Mem Suav tshuav ntau zog. Muab luag. Ces ib txhia ntshai mus los ne ces wb yuav ob ces tsis tshua tub rog, ces tseem nyob saum ntawm txoj lub tsheb saud. Cov paub ne tshuav nws lub yooj, tshuav ib txhia, ib txhia. Niag hmo tsis sau ntawv lawm ib txhia. Kuv hnov nruj li os. Hnov nruj lawm. Tsis tau, tsis qab, tsis qab, tsis tau, tsis qab. Muaj nyuam hauj lwm mas kawg. Qhov deb nyag rab noog rab thaij dua. Hab nyob ntev mus ntxiv hab los zoj ntev ntag. Li cas ntsuab li, hab mos los hab li cas. Ntsuab. Txawm Ntsuab yog ob tug no na. Saib Txawm Ntsuab nws yuav hais li cas. Txais ntsuab, muaj tus neb ho thaim li. Nyias tuaj nyias lub, nyias tuaj nyias lub. Cas Hmoob ces cas yam li. Thaij nrab ntshis rau kuv ib hnab pab. Niam txiv tau hais tias, niam txiv kuv so ib teg nyiaj txiag tias yuav tsis laib tsi, tsuas yuav laib ib ce rau nyab niam laus thiab yuav los peb daim khaub tiab thiab peb lub ris thiab xwb, peb lub ris. Sau neb nyiaj txiag no, neb txhob poob siab, yuav tsis laib tsi. Tsis tau tas tsis tau, tsis tau tas. Tag kis lawm, Ib lub muab rau tsis kev ntsaim tsis ntshai los kag rov qab. Sab nraud hauv, sab nraud hauv. Tshuav nej, nej tseem siv los sav, nej tseem qhia nej ziag tuaj. Peb cov neeg muaj tus zaj hais ntau tus, peb yog them, koj txiaj koj tias, kuv thauj li kuv mus, kuv thauj khwv. Sab txhub rau ntawm ab ciav lawm qhov zos nti tom hab ntau txhub. Yog pheej ab lawv pheej nti. Qhov lawm, wb tsis nco nug tus kwv thauj mus tsis txhaum, txhaum raws li luag cov deb mas luag tias tej zaum txhaum peb cov nyiam nej kwv thauj mus zeem, vim yog hais tias tuag tas lawm tsis nyob los lawm. Thaum nws tseem tshuav niam lawm niam yuav tsum mus zeem niam cuam thiab, thiaj paub. Lwm hnub luag hais tias os niam kuv tuaj zeem thiab, nws yog nyiam yus tsis mus zeem, nyiam cia li ho tso ob tug seb rau xwb mas. Ho tsheej tsis heev. Ib lub, ob lub, de los, sawv daws hauv tsis tau tes na. Li xwb na, neb ntu li no yog li ntag na, neb tes liab xwb ntag. Kuv los tes lawm. Tus yog nkawd tsis haus yog nkawd tseem tshuav lus lawm. Ua li, Haj Tshuv ne, puas ho muaj li tias tsis muaj, muaj li tham zog na. Kuv hais li cas na, kuv tsis muaj dab tsi, kuv cia li mus thov zog nkawd tias kom kuv nqa zog kuv ces nqa xwb kuv tsis muaj lus dab tsi. Tsis siv. Koj mus koj tsis yoog. Kuv cia li hais ncaj ncaj xwb. Ua nqaij kuv rov. Wb cov wb los poob yom. Cov laus tiag ne. Cov laus tiag. Cov laus, qhov tsis tas cov laus no. Nqaij tsis zoo poob lawm. Nqaij tsis laj qab lawm. Hauv ne. Tsis hla, yog tswv tias kaj tsis hla. Kab ntses rab ntawd ib ntsis tseem no mov tseem no ntses tom. Cev dej xwb mas. Tiag, cev dej xwb tiag. Ib xwb tes. Los, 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 ib tug xwb tiag. Los. Los, cev dej xwb tiag. Los, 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 los. Los, los, ib tug los ntawd tsav dej xwb na. Tus zos. Los ib tug ntawd cev dej, tsav dej. Los, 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 los ntawd tsav dej. Ib tug tsav dej xwb tiag. Kuv tsis noj, cov kuv noj kuv tas lawm. Ib tag lub mus ntag kab no. Koj muab nyiaj rau kuv mas, txais nkaus, txais nkaus, txais nkaus yog cai, txais nkaus. Koj cev lub no koj los txais lub tid, txais lub tid. Zoo los. Haus lawm, kuv haus, kuv haus, haus los haus los, sawv daws. Luag kam kuv tsam xwb, luag kam kuv haus mas. Koj lub mus tsoo hauv lub, peb haus me ntsis tsoo tas cov los haus ntev tiag. Kub nees kub, nej cov lawm hais xwb kub nees kub. Txais nkaus, txais nkaus, txais nkaus es kub twg tsawv na. Zaum nej paub lawm hais no tsawv lub rau koj. Tsawv lub rau koj. Tsis ua los nrad, los nrad, tsis ua los wb ua ntej tes los txog los. Los nrad, los nrad, los nrad, los nrad, los nrad. Peb lam kuv li ob lub tsawv lub kub mas. Peb tus los nrad, los nrad. Txais nkaus. Txais. Los, los. Ua, kuv qab ntes. Haus tiag. Luag haus tes los tsis neb haus dag haus dig li, luag teev los teev ntig ntig tiag. Rau li no. Ib lub na koj ne, ib lub ne. Kuv tsis muaj, tau yam, tsis tau yam, tsis tau yam. Kuv haus tos tiag mas, kuv haus heev tiag mas. Lawv qeb lus li. Deb kuv cov tsis tau tes tuaj tod, nej thauj kam kas tias deb mas. Zaum ni niam txiv, tes ni los niam txiv zaum na. Zaum ni niam txiv. Tsis, niam txiv, niam txiv, tsis, tsis, zaum ni niam txiv. Nyab nyem me ntsis nej cov xub tias no nej los ntau ne. Lub li no haus tsis tshua heev ne. Yog haus lawm koj los na. Sawv daws thoob yeeb tias haus kuv mam nqa los. Muaj lawm. Yog haus mas cov nim yeej xwb. Cov nim yeej ne. Txuas tias, tsis tau tsis tsis qhib yog, leej lub yog. Lub tau mas. Tsis li lawm kuj tias leej lub na.